Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana dengan kudrah, iradah, inayah daripada Allah, geutanyoe malam nyoe ka trok bak malam 29 Ramadhan. Rahmat dan sejahtera sabe-sabe uleh Allah geukirém keupada Nabi geutanyoe, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, dalam kesempatan nyang akhé nyoe, oleh Jabir neugeurawi saboh hadis daripada Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, "Idza kana akhiru lailatin min Ramadan, bakatis samawati wal ard, wal malaikatu musibatan li ummati Muhammadin alaihi salatu wassalam." Qila, "Ya Rasulullah, ayyu musibatin hiya?" Qala, "Dzihabu Ramadan, fa innad da'awati fihi mustajabah, was sadaqati maqbulah, wal hasanati mudha'afah, wal adzaba madfu'. Fa ayyu musibatin a'dhamu min dzihabi Ramadan?" Oleh Nabi geukheun bak saboh hadis, apabila ka trok bak akhé malam Ramadhan, geutanyoe insya Allah malam singoh ka itamong malam akhé, bakatis samawati wal ardu wal malaikah. Geumo uléh seugala langét tujoh, dan seugala bumoe tujoh, dan uléh malaikat-malaikat. Pakon geumo? Musibatan li ummati Muhammad, kareuna ka meuteumé saboh musibah keu umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beurati deungon akhé Ramadhan nyoe geutanyoe musibah. Walaupun geutanyoe dalam keuadaan geumbira dalam menghadapi uroe raya, seubeuna jih apabila tateupeue nyang hakikat keuleubihan Ramadhan, sebagaimana langét, bumoe, malaikat-malaikat geuteupeue hakikat keuleubihan Ramadhan, maka geumo deungon habéh Ramadhan. Teuma pakon geumo? Qila, "Ya Rasulullah." Bak watée Nabi geupeugah meunan bak sahabat, geutanyong lé sidroe sahabat, "Ya Rasulullah, ayyu musibatin hiya?" Teuma peue nyang jeuet keu musibah, ya Rasulullah? Seudangkan deungon abéh Ramadhan ka geusampôh desya geutanyoe, sebagaimana uroe ban lahé bak mak, geutanyoe akan tatamong dalam buleuen malam geumbira. Peue nyang jeuet keu musibah deungon abéh Ramadhan? Qala Nabiyyu, "Dzihabu Ramadan." Musibah jih Ramadhan ka jibeurangkat. Ma pakon jibeurangkat Ramadhan musibah? Fa innad da'awati, karena doa-doa, fihi, dalam buleuen Ramadhan, mustajabah, doa-doa geuteurimong lé Allah. Was sadaqati maqbulah, seudeukah-seudeukah geutanyoe geuteurimong. Walaupun seudikit nyang teungoh meuseudeukah, seutites meunjadi laôt, seugeumpal meunjadi gunong, nyang keuleubihan seudeukah Ramadhan. Wal hasanati mudha'afah, buet-buet gét geutanyoe geuganda lé Allah. Ibadah sunat bak buleuen Ramadhan keukuatan geujok pahala sigoe ata wajéb. Sigoe ata wajéb buleuen Ramadhan keukuatan 70 goe ata wajéb. Pakriban ganda, wal adzaba madfu', adeueb Allah geutulak geutôb. Ka tateupeue watée trok Ramadhan, geubuka pintoe syeuruga, geutôb pintoe nuraka. "Fa ayyu musibatin a'zam min dhahabi Ramadan?" Maka teuh lom, kheun Nabi, musibah keu geutanyoe, keu umat Muhammad, nyang leubeh rayeuk keutimbang berjalan buleuen Ramadan. Memang musibah rayeuk that nyang ban peugah Nabi. Kemudian, "Fa idza bakatis samawati wal ard li ajlina, fa nahnu ahaqqu bil buka wa ta'assuf lima yanqathi'u anna min hadhil fadail wal karamat." Maka apabila langét bumoe, malaikat-malaikat geumo deungon berjalan musibah nyoe, deungon berjalan buleuen Ramadan, geumo nyoe kareuna musibah keu geutanyoe. Malaikat hana masalah sapeue. Bumoe jih lagée droe, langét lagée droe. Habéh Ramadan, habéh, awaknyan lagée droe. Tapi deungon habéh nyan jimo, gara-gara keu geutanyoe, musibah keu geutanyoe. Meunyoe meunan geutanyoe seubeutôi jih, leubeh patôt lom tamo. Nyoe nyang seubeutôi jih. Leubeh patôt lom geutanyoe susah, kareuna ka puntông keuleubihan-keuleubihan dan ka puntông keumuliaan-keumuliaan bak Allah. Ha, nyoe nyang seubeuna jih. Teuma geutanyoe malam nyoe, malam 29 Ramadhan. Ureuëng nyang taraweh malam 29, geubri keu gobnyan uleh Allah pahala 1000 goe haji nyang makbul. Ada tajak u haji gohlom teuntée geuteurimong lé Allah. Tapi deungon ibadat taraweh malam nyoe, ha, bonus daripada Allah, ka geujok pahala geutanyoe keukuatan 1000 goe haji nyang makbul. Kemudian malam singoh sebagai malam terakhir, malam nyang jimo langét, jimo bumoe dan geumo lé malaikat. Nyoe peue keuleubihan malam 30? Keuleubihan malam 30, yaqulullah, geukheun lé Tuhan, "Ya abdi, kul min simaril jannah." Hai hamba Lôn, nyang ka lheueh tapuasa Ramadhan, taibadat watée malam, baca Quran, macam-macam ibadat watée malam, sembahyang malam, sembahyang taraweh, kul, pajoh lé gata, min simaril jannah, daripada boh kayée-boh kayée lam syeuruga. Waghtasil min ma'i salsabil, jak manoe lé gata dari krueng ie salsabil. Wasyrab minal kausar, dan tajak jieb lé gata ie krueng Kal Kausar. Ana rabbuka wa anta abdi. Lôn Tuhan gata, peugah lé Allah. Gata ka beutôi-beutôi hamba Lôn. Jadi ka tatem taat, nyoe tapatéh peurintah, berarti Allah ka geukira ka beutôi-beutôi tanyoe hamba Allah, budak Allah. Ya, peue nyang ka geuyue, ka geutanyoe keureuja. Maka kareuna nyoe kheueh, deungon abéh Ramadhan, uleh Allah, ati ka geujok lom keuleubihan-keuleubihan tanyoe, jak pajoh boh kayée lam syeuruga, ka hék taibadat tibée reuôh, jak manoe dalam krueng Salsabil, dan ka hék taibadat tapuasa ka grah, jak jieb ie krueng Kal Kausar. Jadi ka geuteuken lé Allah, deungon abéh Ramadhan, geutanyoe ka geuteuken sidroe hamba Allah, budak Allah Taala. Kemudian, seudeukah ikhlas teuk malam baroe, malam 27 Ramadhan. Malam 28 Ramadhan. Jumlah seudeukah malam 28, 3 juta 21 ribée. 3 juta 21 ribée. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.